Hello, Mr. Man. Ah, una no dey knock. Una just enter like ghost. Una no dey knock. Una just, wetin happen? Abeg, wetin you dey knock? Na person house be this. See me see success o. Abeg, abeg, there's no need for argument here. We have been here standing. Abi, wetin una dey find? Na work una find come, abi? Na work una find come, abi? Exactly, that's why we are here. We want to submit our application. Abeg, abeg, na tomorrow go be audition, no be today. Around 10 a.m. Wetin we dey audition for? Na big big brother house wey we dey, abi na film we wan come act? Abeg, no use your own matter spoil my matter. Abeg, na question wey I just ask, you wan kill me? No be audition, audition. Dem dey do audition, interview to know who sabi, who go fit work. Na pedicure, abeg, na tomorrow go, make una dey go, I dey busy, abeg, make una come. You no be like dem go even give work sef. But just come, just come. Future dey. Abeg, make una dey go, I dey busy, abeg. Nonsense. Which kind of audition be this? Audition. Na no be pass sef. So I dey so una too. Work go hard for una to get. Una too like this life. When I go dey sell something for go slow or do POS.